Our mumu no too much. I go video you if you dey come. Wetin happen now? This one wey you dey cry this afternoon. Wetin happen now? Who die? See, if I tell you wetin dey make me cry, like, go follow me cry. Tell me, tell me, no say me, I no dey. You be mumu. You think say you dey wise? Make you dey cry. You are a mumu man. Tell me. The story wey happen for corona time. So I go make you dey cry. Where my grandfather tell me the thing dey put me now. Our mumu no too much. COVID-19 people no see food to chop. There is God o. People die o. Will you keep quiet? Up to today, sef, my sister still dey sick.